Dengan tamu ini dari Sukabumi. Rencananya beliau mau bikin sasis Ereking mesin ninja. Cuman beliau bawa sasis sendiri nih. Jauh-jauh dari Sukabumi ini dikirim ke sini. Nah, barangnya ini wah mantap, masih utuh tuh. Sama sok depan belakang arm juga udah ada. Pakai ninja kayaknya nih. Mantap. Tuh, udah lah. Nah, ini bang bahan rangka Ereking. Mantap. Armnya arm oval. Ya, besoknya udah pakai sok ninja nih, udah PNP ya. Jadi buat teman-teman yang mungkin mau bikin rangka Ereking mesin ninja, mau bawa bahan sendiri boleh, mau bahan dari saya juga boleh, insya Allah. Mau dikirim langsung ke sini ke rumah boleh, mau dikirim ekspedisi boleh. Tiap orang pasti mempunyai mimpi, begitu juga saya. Namun bagi saya yang paling penting adalah bukan seberapa besar mimpi yang kamu punya, tapi adalah seberapa besar usaha kamu untuk mewujudkan mimpi itu. Bila ku bertanya